Resientemente, dia un di yüli a konmemorá e 159 aña di abolishon di sklavitut dor di Hulanda den e kolonianan di Sürnam i Antias Hulandes. Nos kier a dediká e programa aki pa kompartí un poko di e historia di e sklabonan ku tabata na Aruba, pasobra Aruba tambe tin su historia di sklavitut. Na Aruba tambe tabatin esklabo, Ounke na un kantidat ménos ku na e otro islanan di Reino Hulandes, na unda tabatin negoshi di benta di esklabo i plantashonnan grandi unda esklabonan tabata traha. Segun investigashon hasí, esklabonan na Aruba tabata traha na kas, den tienda di nan doñonan, komo kuidadó di bestia òf den kunuku. Na aña 1863, na momento di emansipashon di esklabo, un kantidat di kasi 500 esklabo a logra haya nan libertat na Aruba. No opstante ku esaki ta un kantidat limitá, e ta parti di historia di sklavitut na Aruba. Komo parti di e formashon di nos propio identidat, ta importante pa pueblo haya sa mas di e parti ménos bunita aki di e historia di nos pais i di Reino Hulandes. Mi ta invitá boso pa ban sera konosí un poko ku e historia di sklavitut na Aruba. Nos mannan ta sinti mará, pero no tin kadena. Bida su balor a wòrdu determiná, kalkulá i balorá na gulden. Nos tabata hopi, kada un ku un storia propio, kada detaye, kada bida, for di diferente ángulo, diferente perspektiva, kontá. Nos bida nunka ku un solo kuashi por wòrdu pintá. Sklavitut na Aruba tabata yená di kontradikshon. Yu i mama tur mesklá, katibo ta bira doño, mama ta sirbi yu. Shon di hende tabatin otro nifikashon. Esklavo òf sklavisá, kambio abrupto a determiná rumbo di bida. Par di nos, por medio di manumishon, a fluit e melodia di libertat promé ku lo demas. Asta fam entre sanger a varia. Matrimonio entre katibo i doño a tuma lugá. Un enlase basá riba amor òf motivá pa benefisio ekonómiko? Pakiko pretendé òf intentá pa lubidá kasonan di maltrato a tuma lugá? Juan Cristobal, un kriatura di dies aña na plantashon Moko, a wòrdu maltratá. Su tormenta, dolor i sufrimentu djes un sota di kabuya riba su kurpa a keda marká na su kurason i lomba bo por a enkontrá rastro di maltrato bieu. Su kabes, nèk i mannan tur heridá i sanger a wòrdu derramá. Dòkter a urgí pa mihor trato i esun kulpabel di a maltratá un suma halto komo multa a wòrdu kobrá. Pero, promé ku kanta viktoria, no pèrdè fe i bista ku e mesun dòkter, esun ku a supliká pa un trato humano, shon di katibu tabata. E set pa libertat, un sentimento fuerte ku na Aruba ta biba. A nase for di resistensia pasivo i aktivo. Jan un katibo na bos halto a deklará i kontra polis a lanta, Den mi kas, Dios me un tin na di bisa. Basá riba lokual ta dokumentá, tin desendiente di katibo ku a liderá i tambe komersiante i negoshante grandi a bira. Un di yüli 1863, un fecha ku ta representá e komienso di un era nobo, katibo a haña por eskrito nan libertat. Tabel aki eigenlijk bo ta wak ku e kandidat relativo, e persentahe di katibonan na Aruba semper tabata entre 12 i 21%. Na dado momento el a kuminsá krese na 1806, tempu Aruba no tabata muchu desaroyá ainda, e komersio no a desaroyá ainda, nos no ta tin oro e tempu ei ainda, nos ta tin pero nos no tabata sa. Anto e tempu ei nos ta tin un kantidat di 194 katibo, ku ta 12% di e ful e komunidat. Anto e e sifras a kuminsá subi te foral den despues ku e hulandesnan a tuma Aruba bek over di e inglesnan. Aruba tabata wòrdu okupá dor di inglesnan djes aña largu, djes te 18 16. Anto for di e tempu ei e kantidat di esklabo a kuminsá subi. Dos pa dos motibo nan a bin, esklabonan a bin di Kòrsou, esei ta un motibo, i di dos motibo ta ku nan a haña yu na Aruba. Via di esei e kantidat a subi te na 1840, nos a tin kasi 500 katibu na Aruba. Anto esei tabata kasi 20%, ta kasi un di kada sinku persona na Aruba ku tabata esklabo. Tur for di esei, durante añanan 40, 50, 60, bo ta wak ku e kantidat ta varia un tiki, e ta subi te kasi 600 i despues tin un kaida. Anto mi no tin un splikashon fuerte di kon e kantidat di katibu a baha di 697 te 502. Nos sa ku na dado momento vários di nos katibunan a wòrdu bendí. Pedi na Kòrsou òf ku nan tabata den eksterior pafó di Aruba pa otro motibu, pero mi no tin un splikashon fuerte pa ku e kandidat ku a kai ègt ègt fuerte. Por ta ku e administrashon no tabata adekuá, por ta ku nan a bin un konteo nobo ku nan mester a adaptá e sifrasnan. Esei tabata sosodé hopi e tempu ei. Anto aña promé ku abolishon di sklabitut, nos a tin 506 hende na Aruba ku no ta tin nan libertat ainda. Ora bo ta wak, pa ehemplo, mi ta menshoná gewoon djis un aña, na aña 1857, seis hende a fayesé, pero 22 a nase na Aruba. Anto bo ta wak ku dentro di un aña e kantidat di di katibu na Aruba ta subi ku 14 hende. Anto asina ki bo ta wak ku e ta un di e faktornan di e kresimentu tabata gewoon ku e katibunan a haña yu na Aruba. Hende hòmber tabata traha mas tantu den vèlt, riba kunuku di nan doño òf. Of riba e plantashi. Kasi tur hende hòmber tabata hasi esei. 90, 91 di ban bisa 100 òf 110 katibunan maskulino tabata traha den riba vèlt. Un par di nan tabata kuidadó di bestia, veewachter. I ta tin un grupo di 18 hende hòmber ku tabata traha den artesania. Nan tabata Smid, horlogemaker, trabou asina. Nan ta tin, i nan tabata biba den un libertat relativamente fuerte. Nan ta tin nan mesun kas probablemente, nan mesun famia, aunke e famia no tabata ofishal, pero nan tabata biba den nan mesun kas ku nan famia. Anto e hende muhé di. ku tabata biba den sklabitut na Aruba, kasi tur di nan tabata traha komo esklabo di kas, katibu di kas. E tempu ei nos ta tin 148 katibu i 135 di nan hende muhénan tabata menshoná komo esklabo di kas. I un par di otro tabata traha den tienda komo verkoopster, kos asina. Un di e katibunan ku tempu mi tabata skibi e buki di Slaven zonder plantage, na dado momento den relatonan kolonial, den koloniale verslagen, e relato anual, m'a deskubrí un mucha muhé di diesshete aña. E ta tin diesshete aña e tempu ei. I esei tabata Virginia. I Virginia tabata un katibo di Jan van der Biest. I van der Biest tabata un famia basta konosí e tempu ei, aunke e famia ta hopi chikito, pero e tabata un famia basta konosí. I Virginia semper a hinka su mes den problema. E tabata un rebelde. Pero e tabata rebeldiá kontra e echo ku e no tabata liber. E promé biaha ku el a wòrdu, ya, manda polis, a wòrdu mandá gezaghebber ku el a haña kastigu, tabata ta pasobra el a horta e paña di su doño, di su doñá, di señora Van der Biest. Anto el a haña un straf. E di dos biaha Van der Biest a bai gezaghebber, el a hasi e. El a hui of el a protestá, el a usa palabra malo, el a grita, el a causa molester. Anto cada bes el a el a hinca su mes den problema. Pero el a hinca su mes den problema como catibo, pasobra e no ta tin su libertad. Anto cada bes el a worde manda prison of e mester a traha riba caminda pa un luna largo den den sola cayente. Anto cada bes pero e cos no a drecha. Pasobra e tabata echt un rebelde, asina ki mi ta wak. Anto na dado momento el a el a bira bon kla ku nunka e relashon entre Virginia i su doño lo a yega na un balansa òf na yega algu akseptabel. Anto e tempu ei tabata normal ku ora esei no ta funshoná, ora un relashon no ta funshoná, e katiba a wòrdu bendí, bendí na pa Kòrsou. Anto el a haña un doño nobo na Kòrsou. El a kumpr'é pa shen kuarenta florin, shen sesenta, mi no ta kòrda. Anto el a bai biba na Kòrsou. Un par di aña despues el a haña yu muhé na Kòrsou. Nase komo katiba. I un par di aña despues el a haña libertat. E famia di Virginia na Aruba a haña e fam Bikker. Pero dor ku el a wòrdu separá di su famia, el a haña un fam na Kòrsou ku tabata Gai. Mi no sa dikon, mi no sa ken a bin ku e nòmber, nos no sa masha tiki. Nos sí sa ku Virginia a haña un otro yu, un yu hòmber, ku tambe a haña e fam Gai. Pero despues eigenlijk Virginia ta disparsé. Nos no sa si el a muri na Kòrsou otro kaminda. Nos sa ku e no a bin Aruba bèk pasobra nos no tin e fam Gai den nos archivo. Anto eigenlijk e disparsé. Pero e e mucha moe e rebelde a fasiná mi, anto mi a pone mi hinka den e buki. Anto despues eigenlijk Virginia su di dos bida a kuminsá. Como rebelde, como un persona historico. Mi amiga Vanessa, Vanessa Paulina, a traha un un obra di arte di dje, un kamerscherm den kua bo ta wak kon Virginia ta bisti su mes den e paña di su doño, ku un ekspreshon den su kora pa da, Awo ami ta e mucha muhé di mas bunita di playa. Anto via di esei, via di e obra di arte di Vanessa, el a worde menshoná riba vários websites tokante sklabitut na Aruba. E ta un di e 1001 hende muhé di historia di Hulanda. Anto e ta bira ègt un persona famoso. I resientemente el a haña un kaya chikito na Rotterdam, Virginia Gaaipad. E ta banda di Tula. straat. Virginia tambe ta bay haya un caya chikito y un hofje na Amsterdam, na Centraal Eiland, banda di IJburg. Anto eigenlijk Virginia su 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 bida nobo a cuminsa. Ta tin un filosofo di Hulanda, na Hulanda, cu tabata profesor na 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 Corsou. Anto el a traha ful un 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 pida teatro over di Virginia. Anto Virginia a bira un ja persona, un simbolo di resistencia y rebeldia contra di sclavitud na Aruba. Emancipacion na Aruba a bay full diferente atrobe compara cu Corsou, Boneiru, otro islanan. E motibo tabata ta masha simpel. E esclavonan na Aruba tabata pober. Pero e mayoria di e hende na Aruba tabata pober. E konokeronan na Aruba, e hendenan liber di Aruba, e famianan ku nos tur konosé, tambe tabata pober. Anto, dor ku nos tabata biba den un komunidat chikito, sklabitut no tabata algu akinan bo tin e katibu, no. Nos tabata forma un komunidat. Anto, dentro di e komunidat e tabata masha simpel pa Casa entre catibo y hende liber. Antro eigenlijk door cu tur hende tabata pober tabata e yabi pa comprende dicon emancipacion a bay relativamente suave na Aruba. Toch bo ta reconocele ainda, he, door cu bo ta wak cu tin cierto famnan cu ta echt mara Na sklabitut, he, manera e katibonan di Oduber, e famia di, un di e famianan di mas riko di Aruba, a haya famnan ku bo ta rekonosé komo, hey, Odor, Duberou, ta ta manera Odor, pasobra nan tabata manera Odor, nan tabata manera bezit di di Oduber. Anto bo ta rekonosé esei. Pero basicamente integracion a bay relativamente suave door di e casamento mixto entre e poblacion liber y e ex-catibonan. Un otro aspecto cu mi ta haya importante, un cos si a cuminsa, esey ta e aspecto di berguensa. Hendenan na Aruba a silenciá e tópiko di sklabitut. Lokual bo ta bo ta wak ku ora poko tempu despues di emansipashon e katibunan mes a kuminsá stòp di papia over di e tópiko, probablemente pa motibu di di bergwensa. Anto via di bergwensa bo ta haña silensio. Anto nos a silensiá e tópiko di sklabitut. I for di silensio bo ta haña neglishá, nos a neglishá sklabitut. Anto einan bo ta wak ku ku e ku ora mi a publiká e buki ku ta bintisinko aña pasá e aña aki, sierto hende a reakshoná Hopi positif, anto sierto hende no kier a skucha di e tema mes. Mi ta akorda ku mi a papia over di e topiko, un hende ku ta desendiente di katibo, anto e bisa, no, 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 pero nos ta, nos ta desendiente di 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 italiaanse alo, famianan di importansia di Italia. No ta bèrdat, sorry, pero mi no por yuda. Anto, esei ta bintisinko aña pasá. Anto, diesdos aña pasá, dieskuater aña pasó, nos a organisá un eksposishon grandi over di sklabitut akinan na na Archivo Históriko. Anto, mi a topa ku, mi a topa ku un famia di dje, pero dies a dies binti aña mas yòn. Anto mi a splika, pero abo tambe ta famia di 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 katibo? Wow! Anto mi tata tatarawela tabata katibo? Wow! Cool! Anto bo ta wak ku pa sierto generashonnan e ta algu ku ta hasi doló òf no por komprondé debidamente, i pa otro generashonnan e ta un kos normal, e ta un kos, ya, ya, ku nos ta akseptá, ku nos por ta proud di dje. Anto eigenlijk mi ta kere ku ta importante ku na Aruba nos ta rekonosé e tópiko komo parti di nos historia. I no for di un bista di bergwensa, pero for di un bista di being proud. Aruba su historia ta status aparte ta un lucha pa libertad. Anto nos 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 katibunan tambe ta tin nos nan lucha pa libertat. Anto awor nos ta pasando dor di un un fase den kua nos komo komunidat nos mester lucha pa e libertat históriko di nos di nos katibunan. Tin hopi kos andando den Reino, eigenlijk den mundo. Tur hende a tende di Black Lives Matter. Hopi hende sa di e diskushon ku ta reina na Hulanda di Zwarte Piet komo algu rasista. Anto eigenlijk dor di tur e influensianan dentro di Hulanda, pafó di Hulanda, Hulanda a bin ku un inisiativa pa filosofia over di e pregunta si e ta nesesario pa ofresé ekskuses pa ku sklabitut. Ku Hulanda komo pais ta ofresé ekskuses pa sklabitut Pa ku sklabitut na Sürnam, na Kòrsou, Aruba, otro islanan, otro kaminda na na unda Hulanda a praktiká sklabitut. Anto aña pasá, na dia un di, dos aña pasá, dia un di yüli, e minister di Binnenlandse Zaken, Relashonnan Interior i Koningsrijkszaken, a bin ku un inisiativa pa traha un werkgroep pa kuminsá un diskushon públiko dentro di Reino pa wak kon nos ta pensa over di sklabitut i excuses i tambe reparashonnan. Anto na Aruba nos a organisá vários diskushonnan over kon nos nos ta wak sklabitut na Aruba. Nos a ofresé e resultadonan na Hulanda. Un aña pasan pasá nan a ofresé minister un konseho. Anto e konseho ta pa Rei Willem-Alexander, minister-president Rutte i tambe Eerste ku Tweede Kamer berdaderamente ta ofresé ekskuses pa ku tur e desendientenan di katibunan den Reino i Sürnam. Dor ku na Hulanda e diskushon ta andando ainda, nos ta tin nos ki men e seis islanan antiano, tambe Sürnam. Nos a worde invitá dor di Tweede Kamer pa sinta huntu ku nan pa pa diskutí, pa splika kon e sentimientonan ta i kiko nos ta spera di Hulanda. I esei tabata un un kombersashon hopi habrí, ègt nan a tuma dies ora pa papia ku nos. Anto nos a splika nan ku nos sí ke akseptá e ekskuses, tanten ku ta onesto, tanten ku ta onesto. I tambe ta tin ku e ta bin kon un gebaar, komo un un akto di reparashon, kon un areglo, via di kua nos por hasi mas investigashon, via di kua nos por traha monumentnan pa ku sklabitut riba nos islanan, pa nos tin manera pa desaroyá material pa skol, etsetera, etsetera. Anto e diskushon a bai a bai hopi bon, nan tabata ègt hopi abrí i awor e ta den man di Hulanda ki nan ta bai hasi otro aña. Aki un aña e ta shin setenta aña pasá ku sklabitut a wòrdu abolí, anto esei ta nèt e momento pa hasié, pasobra kada aña ku Hulanda ta warda, ya e doló ta bira mas grandi. Vooral door cu dentro di Aruba, di riba otro islanan, den mundo en general, tur hende ta acepta cu sclavitud ta un herida historico cu no ta cura dentro di un of dos aña. Anto awor ta e tempo pa Hulanda bin cu e excuses. Via di nos grupo, sea ta e grupo de Dutch Caribbean, e grupo ban bisa Antillano, nos a kaba di sinta ku Eerste Kamer, ku Tweede Kamer, tambe ku ku e direkteur di Banko Sentral Hulandes, de Nederlandse Bank. E de Nederlandse Bank ta tin hopi interes den sklabitut. Nan a gana plaka riba lomba di e katibonan. Den mi trabou komo historiadó semper m'a purba di pa investigá tópikonan ku tabata un tiki gevoelig i mi sa ku sklabitut ta gevoelig ketu bai. Pero mi ta kere ku Aruba ta asina leu ku nos por. konfrontá e gevoeligheid. Ami ta kere ku nos ta asina leu ku nos por akseptá e parti preto di nos historia, pero no for di e perspektiva di bergwensa, pero for di e perspektiva di libertat. Aruba ta un pais ku a bringa pa su libertat via di Status Aparte i awor nos ta bringa pa e libertat Historico di nos catibonan. Anto eynan ora bo ta wak for di un perspectiva di libertad e ta algo cu bo por ta proud di dje en bes di sinti e sentimiento negativo. Pa mi e ta un aspecto cu nos mester rebalora nos Arubianonan di antes cu no tabata liber. Archivo Nacional Aruba, nos ta yama e ana tambe. Of ta konosí komo Ana. Nos tin e archivonan di di temporada kolonial. Anto den e archivonan aki ta un atministrashon ku e gezaghebber i e komandeurnan a wanta e tempu. Anto e tempu ta e registrashon tambe di kon a trata ku e katibonan, e esklabonan. Anto den esaki Ana ta brinda e chèns ku bo por haya un bista kon e hendenan ki a biba e tempu aki den den servitut, esklabisá. I e dokumentonan aki a wòrdu kreá pa motibunan atministrativo, pero awor mirando ku e bista históriko, bo por rekreá nan bida. Anto esaki ta hasi interesante ku bo por sigui e storia di un hende òf di un famia durante di su periodo ku e tabata den den kadena, pero tambe ora el a sali. El a sali na aña 1863, na momento ku riba un di yüli E sklabitut a wòrdu abolí. E momento ei a pasa algu interesante, ku na Aruba bo ta wak ku riba e dia eksakto ei a bin hopi famnan nobo, famnan ku ta komun awor, ku hopi nos konosé, un fam manera Wernet òf Pascal, pero tambe famnan ku no ta eksistí mas, manera un Bilo. E famnan aki ta referí hopi biaha na e doño di e personanan aki. Ku ta bai bèk na nan tereno tin biaha òf di unda nan ta bin. Anto huntu ku e informashon aki di nan fam, nan doñonan i demas dokumento bo por rekreá nan bida i bo por bisa unda e hendenan ki a biba. Ehèmpel di esakinan ta por ehèmpel e plantage Mont Plaisir. E ta zona hopi konosí, e ta un skol, e ta un pida tereno grandi, te hasta riba mapa e ta paresé na diesocho bintisinko tin un mapa ku ta wak Mont Plaisir riba dje. Anto e tereno aki ta unda ku e e franses Louis Bazin huntu ku su kasá e tempu, un Jacomina Cruz, a tabatin nan plantage i nan nan kas di plantage. Tambe tabatin mas plantage na Aruba. Aruba no tabatin plantage grandi, pero mas tantu na kunuku ku por ta un binti òf trinta esklabo. Un di nan interesante ku ami ta e personalmente interesante ku nos a topa den e archivonan ta e plantage di Santa Marta. E doño di e plantage di Santa Marta tabata Jacobus Cruz Franzoon, esta yu di Frans Muller Cruz. Anto Jacobus aki tabata, el a hasi un stap interesante den su bida. Na 1848 el a duna libertat na un un señora, un señora katibu ku su tres yunan. Anto ora bo ta sigui buska den kiko a pasa ku e señora aki ku su tres yunan, bo ta wak ku na 1860, promé ku abolishon di sklabitut, e Jacobus ta kasa ku e señora i ta rekonosé su yunan. Anto den momento ei e yunan tur a haya e fam Cruz. Pero na nan aboli, na nan libertad, 12 aña promé, nan haya e fam Van der Cruz, esta di Cruz. E matrimonio aki ta interesante, pasobra tin hopi descendiente di e, e pareha aki inda na bida. Nan ta, nan ta, nan ta nazato, nan ta, nan ta hopi, bo ta na hopi den Santa Cruz, e fam Cruz. I bo ta wak kon e mezcla a pasa hopi lihé i esaki ta un, esaki no ta un excepcion. Tin mas kasonan asina. Sí, den e dokumento tambe bo ta wak kon e e esklabonan a emansipá. Un manera tabata ku nan ta haña libertat, mira mi konta di e señora Ana Christina van der Cruz ku a haña su libertat di su shon, ma no mes sinti me. Así ta griego uit de hand van de meester, nan a dun'é su libertat. Pero tambe ora e lei a pasa na Hulanda, anto tur katibo mester a haya na libertat. Sklabitut no ta eksistí mas, el a wòrdu prohibí. Anto e ora a bin un nan a traha un pankarta, un un flyer nos lo yama eu, unda nan ta skibi ku e shon grandi a duna libertat. Esta e rei di Hulanda. Anto e karta aki ta skibi na papiamentu pa e hendenan por komprondé mihó. Anto nos tin e impreshon ku el a wòrdu heplak, el a wòrdu pegá rònt di Aruba. Anto un dje kopianan aki a a keda wòrdu wardá den archivonan ku nos tene ainda aki nan, un proklamashon di libertat. E ku e katibonan liberá, e hendenan e ta bira interesante na Aruba pa wak pa sigui nan storia, pa wak kiko a pasa ku nan, ki ora e fama kambia, na unda nan a kambia i dikon nan a kambia. No ta semper bo ta e storia, pero bo ta ripará ku hopi lihé nan a bira parti di e sosiedat. E katibonan, por ehèmpel, Krozendijk ku Bikker a kasa ku otro, nan a haya terenonan na hür na Plantenrust, un poko mas pabou di unda nan a nase. Nan a biba den sklabitut i nan a bai den negoshi di aloe. I te den aña sesenta ainda e E nietonan tabata bezig ta kushiná aloe di e beker ku e Krozendijk den forma tradishonal ku probablemente tabatin doshen aña kaba ta pasando den. E kas ei ainda e ta unda ta e animal shelter na Wayaca, pero e struktura a kambia un tiki pero e fundeshi ta ei ainda. Anto esei ta e interesante di archivo, di Archivo Nashonal, ku un desendiente por bai bèk unda su. Pasado ta su lombrish ta derá manera nos ta bisa na Aruba y bo ta haya e gevoel, e gevoel con e hende por a biba, bo ta bo ta perde cierto momento usando archivonan, materialnan primario, bo ta haya nan den historia sensatie cu bo ta bo ta lubida e tempo y bo ta overbrug e momento, anto bo por rebiba eseinan. Den e mundo moderno aki, nos kier pa nos material, nos nos archivonan ta mas asesibel posibel pa tur hende. Nos kita mas obstáculo pa yega na dje. Den e mundo moderno aki na archivo awo nos ta bezig ku un proyekto kaminda nos ta digitalisando tur e archivonan kolonial ku ta rònt di sinkuenta meter di papel pone un banda di otro. Anto ku e intenshon ta ku nos ta pone nan digital. Nos ta kuminsá ku e parti aki kaba i muy pronto nos lo anunsiá esaki tambe. E parti ku ta hasi èkstra mas asesibel ta ku nos ta pasa un software state of the art moderno na e momentonan aki ku ta rekonosé e suskrito, e handschrift. Anto esaki ta pone ku den futuro serkano bo por pone un nòmber, por ehèmpel Loopstok, ku ta un nòmber ku un hende a haña libertat kuné. Anto bo wak unda tur e ta aparesé den ful e archivo di sinkuenta meter aki. Un di e dokumentonan ku nos a pone online kaba mi ta kere bai ta konosí, ta hopi petishon pa e ta e registro di esklabo. Na momento ku e katibonan haña libertat, nan a nota tur e famnan. Anto ta asina ku e fam ku e famia lo a haya mester un fam ku no ta aparesé den kolonia. Anto e nan bo ta wak famnan manera Wernet, Paskel, Bikker, Briesen, tambe Orman. Odor, y pero tambe hopinan cu no ta existi mas, manera un bilo por ehempel, of tin bia bo ta fam di manera braaf, of un tiki mas mal manera, e shownan a yama nan catibo lomp, cu ta algo bunita pa bisa. Pero tambe bo tin fam na helder por ehempel, cu bo ta haya mas tanto den playa, den rancho, of ecurie cu cu cu. Ku nos konosé komo nos nos herbe Boy i Korí ku ta un desendiente tambe di katibu. I e ta trèk nos personalmente tambe. Por ehèmpel, mi fam ta Cruz, pero esei ta di mi tata. Mi fam di mi mama ta Loopstok. Anto e ora por medio di e archivonan aki, mi sa ku mi mama, ku tabata mi mama su desendientenan Loopstok, tabata un desendiente di un katibu ku tabata pertenesé na un meneer Laclay, pasobra e Laclaynan tabata doño di e katibunan Loopstok. Anto si bo wak e bon den Rooi Afó, bo ta haña e Laclaynan i nan a kasa den e Loopstoknan tambe. Pues e meskla ta ei i nan ta konvibí huntu. Anto interesante pa wak e parti kasi bo ta bisa úniko di Aruba den nos region tambe kon e meskla ke pasa. P'e ta hopi importante pa nos tambe na Aruba nos para ketu. Hopi bia nos ta No ta lubid'é, pero mi ta kere e mezcla pasa asina bon. ku nos no ta para keto riba dje riba un di yüli, pero komo parti di Reino i parti di nos historia nos mester para keto tambe i tin bia reflekshoná kiko a pasa i dikon nos ta akinan. Mi ta kere esei ta un ròl grandi ku Ana tambe lo tin, ku Ana kier ofresé tambe na e públiko, pasobra nos kier pa e hende ku ta buska informashon ta haye tambe. I sigur pa Ana e ta algu importante, un algu grandi den nos historia ku a marka nos sosiedat. E tempu nos no a bin bei tampoko ken ta Anastasia Helder. Lugar Anastasia Helder ta e tanta grandi di mi suegro Rafael Helder ku e tabata biba serka dje te na grandi. Anto e ora nos a bin di akuerdo pa entregá e vrijbrief aki nana. A resultá despues ku nos a bin komprendé ku e Anastasia Helder ei tabata Shon Finchi. Shon Finchi Helder ku a kria Rafael. Pasobra su su tata mes a kasa ku otro hende despues ku su mama muri. Anto el a e e tata biba serka Anastasia. Anto riba un notarieel akte ku Anastasia Helder a pasa pa Rafael e kas ku nan tata biba aden, nos a bin komprendé ku ta Shon Finchi mes ta e Anastasia Helder ei. Anto e Anastasia ei tabata yu di Christina Helder, nasi na diesocho sero kuater. E tabatin, Anastasia tabatin un ruman ku yama Clara, un ku yama Rosa. Maria Paulina, Juana Bárbara i Eustasio. Rosa ta ta mama di Caribaldi Helder ku tambe nan tin dokumentonan di dje kinan. Anto Maria Paulina ta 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 mama di Nicasio, Nicasio ta tata di Rafael Helder ku ta tata di Benita mi kasá. Vrijbrief ku nos a haña ei ta vrijbrief kaminda e a wòrdu liberá den e tempu di katibu na aña 1863. E tempu e tabatin diesun aña mi kende. E relashon pa mi ta unu hopi profundo. Mi por bisa ku e ta riba tres nivel. E ta autobiográfiko, sosiológikamente i spiritual. Mi elaborá riba esaki. Autobiográfikamente mi ta desendiente di esklabonan di Aruba. Actually tres liña ya mi a saca di mi famia. Esun cu awoki mi lo kier papia mas riba dje ta mi liña materno. Hiba mi bek na unda mi lombrishi ta. Mi mi a haya esaki dor diferente maneranan. Mi omo cu ta busca tur ora pa sa storianan. Pero tambe, hopi interesantemente, tambe den soñonan, den, ya, pa mi esei ta un tiki apart, paso mi ta un wetenschapper, dus mi sa mi ta bezig ku tur ko data empirico, pero esaki tabata ta un un yamada, ya, mi lo bisa un poko magico, spiritual, ku den soñonan mi ta soña. Kon mi wela ta laba su mes ku awa, anto mi a bai sigui elaborá buska den esei i biniendo archivo ku un proyekto ku mi ta hasiendo ku un mi kolega Yolanda Richardson. Nos a bin archivo ku studiantenan i einan tabata tin magia. Mi a topa ku informashon hopi klave di mi wela, su mama, su mama, tatara abuelanan. Anto einan mi a bin haya sa hopi mas di mi historia. Pero interesante tabata ta ku no ta ami so, ku e studiantenan ku mi a bin ku nan tambe nos ta bin di e mesun, ya, kon mi lo bisa, di e mesun kas di esklabonan. Ora nos tabata den archivo, ami ku studiantenan i koleganan, bijvoorbeeld nos a topa riba Eidrik su su bureau e nòmber di e shon ku tabata doño di e esklabonan. Ku ta, ya, bo lo por bisa ta toevallig, pero ami ta kere mas den sinkronisidat, anto tin biaha bo tin storianan ku bo ta buska, pero tin storianan ku ta buska bo tambe i ta yama bo. Mi tambe tin un relashon sosiológikamente ku esklabitut. Mi ta jufrou di skol na Universidat di Aruba i mi ta duna lès den den rasismo, den stigmatisashon, den diskriminashon. Anto bo ta bin deskubrí ku esklabitut ta un tabú ainda. Hopi hende ora bo papia di esklabitut nan ta bisa no tabata tin esklabitut na Aruba. Wèl, esei no ta bèrdat. Anto mi ta kere ku esei tambe ta parti di e proseso di dekolonisashon, ku ta un proseso di bida largo pa nos aseptá i buska nos raisnan. E reparashon no ta bin djis di afó di nos relashon ku bijvoorbeeld den e kaso aki obviamente ku Hulanda, ku ta hopi importante, e reparashon einan. Pero reparashon ta algu tambe interno den nos mesun sosiedat pa kibra kibra tabunan i stigma di kiko kier men ku bo ta desendiente di esklabonan. Parti spiritual, pa mi dekolonisashon ta spiritual tambe paso e ta trese bo hopi serka di heridanan ansestral i nos mester traha riba esakinan. Tin hopi storianan ku ta yama nos pa nos konta nan, storianan ku nunka a wòrdu kontá. Den den e kaso di mi bijvoorbeeld, storianan di mi liña materno. I bo por hasi esaki, bo por di tur manera abo ta ami ta wak mi mes responsabel pa por konta mi yunan esaki. Pero tambe den mi klas i skibi derover, traha e arte derover, trese e bosnan ku no nunka tabata wòrdu tendí, trese e bosnan pa nan resoná. Esakinan ta storianan ku hopi biaha bo no ta haya per se den buki, foral si bo ta bin di un pasado kolonialismo. Di kolonialismo ta hopi bon pa bo sa ku Bo mester ta hopi krítiko tambe ku loke bo ta siña i loke bo a siña na skol. I e ta bo deber pa dekolonisá bo mes. Parti di e dekolonisashon ta abo pa bo buska bo storianan, e storianan ku kisas ta den bo wesonan. I mi ta kere nos reparashon ta kuminsá ku nos mes, pa nos aseptá esei. I nos ta bai topa hopi kos, nos ta bai topa hopi tabú, pasobra ora bo bai kuminsá papia di famnan, oke, Aruba ta hopi chikito, esei lo trese hopi, naturalmente, lo ta hopi katáriko. Pero esei tambe ta parti di e di e sanashon, e healing, pa por aseptá duna e konakinan lugá i e ta un proseso sagrado. Den mi liña materno pa nombra e nòmbernan ku no ta ta skibí den registro sivil. Ami lo ke nombra nòmber di Juana, di Emerencia, di Francisca Rosset, ku ta mi mi liña materno, ku ken mi ta awe i ku mi ta karga nan historia ku hopi orguyo, nan storianan di dolor i resiliensia. Ta konsiente di nos historia di esklabitut ta un ta un proseso di reklamashon di nos herensia kultural, esun di bèrdat. Tambe psicologicamente caminda nos ta toca nos ta toca nan sombranan colectivo y awor ta ora pa trece nan ariba. Esaki no ta un trabou di un dia, esaki ta un trabou ku ta hasi nos tambe mihó ancestronan. Si bo ke ta un bon ancestro pa e bo desendientenan ku ta bini, ta bo responsabilidat, ta bo herensia pa buska bo storianan. So kinan mi no ta dje sinta pa mi, mi ta sinta pa mi yunan, pero mi ta sinta kinan pa Juana bijvoorbeeld, pa Emerencia, pa Francisca Rosat. E nombernan ku mi a menshoná ta Odor. Odor a wòrdu duná dor di Oduber. Odibernan tabata ta e shonnan di odornan. Ta importante nos sa e storianan, e nombernan. I no di banda di e parti ni di di esclavitud solamente, pero tambe esun e doñonan. Tambe parti di reparashon ta pa meskos e hulandesnan i meskos nan pa nan tambe bai den historia i wak unda mester mas konsientisashon, mas aseptashon, esei ta reparashon. Ta importante pa bo Ta konsiente di bo liniahenan i nos rubiano dor ku Aruba ta chikito esaki ta hopi fásil tambe pa bo pa bo trace i bo lo wak ku den mi kaso bijvoorbeeld mi tin mi tin desendientenan di mi ta un desendiente di esklabonan pero tambe mi sa ku den mi liña tambe tin doñonan di esklabo. Anto ta importante pa embrace full e spectrum aki si bo kier reparacion, si bo kier haci e trabou di di cura. Parti di aceptacion no e ta. E ta bai hopi profundo, e no ta djis un, nos ta bisa un apology so, pasobra e tin di haber ku prosesamentu di traumanan históriko, no? Dus, en bèrdat, ta hopi importante kon nos ta bai prosesá i i heal, eigenlijk e palabra korekto ta sania, heal di e pasado, no? Ku ta un pasado hopi traumátiko. Nos sa bijvoorbeeld ku di banda di e esunnan ku a pone esklavo, esklavisá hende, ku einan tambe nos a weten ku ora a abolí esklabitut tòg a sigui ku nan ta yama indentured labor, dus hendenan di India, di despues. Eigenlijk nos por a weta ku a keda buska tur sorti manera pa tòg sigui pero na un manera mas skondí. Dus einan bo por weta tambe ku un ta zomaar bo ta bai manera nos ta bisa ègt wak ke bo hasi, no? Kin den e parti di prosesamentu di e trauma históriko Nos ta haña diferente mekanismonan ku ta bai hasi el hopi difísil. Bijvoorbeeld, e parti di ke wak bo mes. Ta hopi duro pa bo ke pa bo wak e pasado. Foral si bo ta den ròl di e esun ku a abusá, pero tambe e ròl di e esun ku a wòrdu esklavisá. Ambos banda mester Akseptá i kuminsá prosesá e ta meskos un ora bo pèrdè un ser kerí, bo nos ta wak etapanan den prosesamentu, pero einan tambe tin un negashon. Einan tambe tin un bo ta wak ora bo bai dip den e mente, bo ta wak bijvoorbeeld den soñonan, bo ta wak ku un hende el a wèliswaar bai e entiero, pero su kurpa tabata tei, e mente no tabata tei. Dus e ta den negashon, nos tin amé un sorto di shòk. I ta dura hopi trabou di terapia pa bo bin na un akseptashon di e pèrdida i pa bo proses e pèrdida. Meskos ta ku e kos aki. Meskos bovoorbeeld bo ta wak den abuso seksual di mucha ku ta despues nos ta wak ku e persona abusá no ta kòrda. I e ta tuma hopi trabou pa e kier wak kiko a pasa. Un voorbeeld, den soñonan nos ta saka kiko realmente a pasa, pasobra e mente konsiente ta blokeá. Bo no ta drenta eden ku esaki. Dus e ta rekerí métodonan hopi profundo pa bai den e profundidat dje trauma pa bo ke wak, pero bo si bo no wak i sinti bo no por sania. Mi a hasi hopi investigashon ariba identidat i pasado. Kiko nos a haña tambe no solamente ta duru pa nos ke wak e esklabitut nos ta yam'é un rato di koló skur. Aruba tambe tabata tin esklabitut indígeno, indjan, ok. Einan den sikologia profundo nos ta papia di blinde plekken, ta áreanan ku bo no ke wak. No solamente ta duru pa nos bai akseptá nos esklabitut di koló afrikano, ban yam'é asina, pero e indiannan tambe tabata esklavisá. Nos hendenan tin hopi difikultat pa akseptá esaki. Si bo wak tambe, historia a wòrdu skibí pa e esunnan ku eigenlik tabata tin e power, e esunnan ku a a gana, ban bisa, e e gueranan. Historia ta wòrdu skibí semper ku nos tin e negashonnan i proyekshonnan. Tabata tin den mi hayasgonan un esfuerso, no ta ful konsiente pa wòrdu tumá na malu, pero un esfuerso grandi pa no wak e parti di nos indjannan. Ta imposibel ku Hulanda, Spaña a drenta i a bai biba nètjes ku e hendenan aki. Sei tòg ta kon e bukinan ta wòrdu skibí. Nos no ta weta ku e indjannan tambe a wòrdu invadí, disrupted, outonomia kitá i esklavisá. Anto mi dikon mi ke trese esaki padilanti? Segun e mesun lógika di kon bo ta hil. Bo mester wak e realidat ku a pasa. Un hende ku a wòrdu abusá seksualmente no por hil si e no kòrda. I tin maneranan pa pone e memorianan ei surgi, no, bin bèk, ku a wòrdu reprimí. Dus akinan tambe e identidat arubiano ta hopi speshal paso e ta un mixto di Europa, Afrika i Indjan. Ok, anto si e e no ta djis simpel manera e europeo. Imagina bo no, si bo tin un hulandes den bo sanger i bo tin un indjan den bo sanger, Anto den bo mente bo no a ni akseptá ku einan tabata tin esklabitut, kon bo ta kuminsá hil e identidat ei, no? Dus e ora bo ta wak den realidat e identidat ei ta problemátiko, bovoorbeeld ku nos ta bai keda pone Hulanda ariba i nos ta pone e arubiano abou, nos mesun hendenan. Nos ta keda kopia Hulanda pa tur kos i lokual ta di nos no ta sirbi. Dus e tipo di programashonnan aki ta e resultado di e identidat aki ku no a hel ainda, ni sikiera nos a kuminsá pone den e bukinan di historia e sklabitut kòrá indjan. Dus esaki ta di suma importansia pa no solamente Kuminsá akseptá e esklabitut afrikano, tambe indjan. Nos hendenan meresé esaki. No, e no ta fair ku esaki si ta keda skondí. Esun di koló skur afrikano ainda e no ta ni bon rekonosí, pero por lo ménos awor aki nos ta papiando di dje. Pakiko nos mester process e pasado, e traumanan historico? Paso si no bo ta keda ripiti. Mescos cu nan a bay di esclavonan pa indentured labor y despues pa tur sorto di otro loopholes. E e ta keda bai, e ta keda si e perso si e sun ku a hasi e daño i esun ku a haña e daño no a lanta, e ta sigui pero den formanan mas moderno, mas skondí, no? P'esei awendia bo tin un situashon den Reino unda Aruba no tin su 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 outonomia real, no? Di ku e geschillen regeling etcetera etcetera. Bo ta keda hinka bo mes den un situashon segunda rango pasobra bo no a kaba di hil meskos e hulandes ku esakinan ta areanan ku e no ta wak. No, dus djis pa klausurá e mi parti, ora bo pone un hende den un prizon pa un delito, kere mi nan no ta, mayoria ta nan ta sòri ku nan a wòrdu gará. No? Bo por haña un apology asina tambe. Pero eigenlijk nan ta tramando ora mi sali, mi ta bai mehorá mi operashonnan pa mi no wòrdu gará. Komo nek meskos a pasa ku esklabitut. Awor ta di weta si en bèrdat Hulanda ta bai bin ku e ku e healing, ku e rekonosementu. No ta djis bisa e personanan ku a bin di esei sòri. Abo tin ku heal, abo tin ku drecha bo mes di paden, no? Esei ta e realidat di dje. Si no, bo ta bai sigui hasi e konan aki, anto bo no tin un bon nòmber. E no ta, e no ta bon pa bo mes ku si bo wak bo historia, bo tin tantu episodionan asina, no? E, e no ta bon. Bo mester reflekshoná i bo tin ku kuminsá e proseso real di kambio. Sí, e mensahe ta ku ta di suma importansia ku nos ta kuminsá rekonosé e kos aki di manera mas splika di tur e diferente nivelnan pa nos kuminsá hil. Si no, nos ta bai keda ripití relashonnan abusivo den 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 futuro i den Reino. Komo Arubiano e ta masha importante pa nos konosé nos pasado, ya ku e konosementu aki ta nesesario pa nos komprendé e presente i e ta yuda nos fiha unda nos kier bai den futuro komo hende i komo pais. Sklavitut a forma parti tambe di nos pasado i p'esei ta importante pa nos konosé e storianan pa evitá ku nan por ripití den nos presente i futuro. Mi ta ekstendé un invitashon na pueblo di Aruba pa bishitá Archivo Nashonal Aruba, Biblioteka Nashonal su sala Arubiana pa konosé mas di e historia di sklavitut na Aruba. Un danki na un i tur pa nan kontribushon valioso na e programa aki pa asina nos por kompartí un poko di e historia di sklavitut ku pueblo di Aruba.